Hola chicos, muy buenas tardes, ¿cómo están? Bueno, les muestro en el tablero el ejercicio tan sencillo que vamos a trabajar el día de hoy. Como ustedes se dan cuenta, tenemos la numeración del 1 al 8 de forma ascendente, ¿listo? Pero resulta que estos números van a tener un sonido. Los vamos a llamar por el nombre del número, pero van a tener un sonido diferente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y ese 8, ya les digo por qué, es igual al 1. Pero lo vamos a volver a hacer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¿Listo? Vamos a dejar el ejercicio con los números ahí grabaditos. Entonces, ahora, sin la ayuda de nuestro tablero. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¿Listos? Lo hicimos subiendo hasta el 8 y devolviéndonos por el mismo camino hasta el 1. Pero ahora vamos a ponerle una pequeña dificultad. ¿Listo? Y la dificultad va a ser con hoy, por hoy, la ayuda de la mano derecha. ¿Listo? 1. Así vamos a representar nuestro 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Y 8. Si recordamos nuestro tablero, el 8 tenía un igual a un 1, o sea, el mismo 1 que tenemos aquí abajo. Nuevamente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. 1, 8. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 5, 4, 3, 2 y 1. Muy bien, muy bien. Ahora lo vamos a decir cantando. Vamos a mover nuestras manos, pero decimos los números cantando. ¿Listos? Respiramos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Y hemos dicho nuestros números hacia arriba y hacia abajo y ahora ayudados por nuestras manos. Tarea. ¿Cuál va a ser puntualmente? Vamos a trabajar con las dos manos a manera de espejo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y nos devolvemos. 7, 6, 5, 4, 3, 2 y 1. La tarea va a ser que tú lo vas a cantar, ¿sí? Vas a cantar los números, ¿sí? Pero con la posición de las manos. En espejo de una vez si quieren, fantástico, no hay ningún problema. Pueden ver varias veces el video, pueden cantarlo conmigo durante el video y lo graban, nos lo envían para saber cómo les fue con ese trabajo, ese videito. Muchachos, muchísimas gracias y nos vemos en la próxima sesión.